Hadi ya, her şey silinmiş. Ben ekran kaydını aldım ben, bakın. Feryat öğretmen böyle bir şey yapmaz. Ben ona inanıyorum. Birileri üstüne oynuyor. Kim masum birine ne yaptın ki kızım? Ne konuşuyordunuz fısır fısır? Ben gelince sustuğunuza göre abimle alakalı. Ömer, biz Feryat öğretmene inanıyoruz. Kendi adına konuş. Tamam oğlum abartma. Dartıda folyo yok, yumurta yok. Ateş olmayan yerde duman çıkmaz. Oğlum bak ben seni var ya. Ömer tamam, uyma sen buna. Edebiyat notu kötü gelmiş, aklınca acısını bundan çıkarıyor. Bak Bırak! Benim abim sadece iyi bir öğretmen değil. Tanıyıp tanıyabileceğiniz en muhteşem insan, tamam mı? Beni nasıl sevdiyse sizi de öyle sevdi. Şimdi gidip bir derdinizi anlatsanız kendi derdi gibi dertlenir. Sabaha kadar gözüne uyku girmez. Çözene kadar da durmaz. Eğer siz yanlış bir şey yaptığına inanıyorsanız... hepinize yazıklar olsun. Ömer, abin gidiyor. Abi? Abi! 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 Abi. Biz size inanıyoruz öğretmenim. Sizi çok özleyeceğiz. Sizi çok seviyoruz öğretmenim. Hakkınızı helal edin. Siz de hakkınızı helal edin çocuklar. Nereye gidiyorsun sen böyle? Öğretmen ne diyeceksin bunlara? Yakışıyor mu öğretmen? Bir şey söyle, cevap ver. Konuşsana lan. Çoluk çocuğumu sana emanet ettik. Bu görüntüler ne öyle? Bu namussuzluk değil mi? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bırak yaklaşma, bırak. Sana ne oluyor? Abim o benim. Bu dünyada tanıyabileceğiniz en güzel insanlardan bir tanesi. Buralara gelmek için neler yaşadığını biliyor musunuz siz bu adamın? Bir fikriniz var mı? İnternette gördüklerimiz ne olacak peki? Yalan, iftira, kanıtlayacağız, hepsini göreceksiniz. O zaman utanacak mısınız bu yaptıklarınızdan? Ya elinizde nasıl bir kanıt vardı bir öğretmene böyle saldırabiliyorsunuz siz? Senin var ya lan. Ayrılın. Bu iki insana zarar vermek istiyorsanız önce beni aşmanız gerek. O galeyana geldiğiniz, izlediğiniz görüntülerin hepsi yalan. Ben her şeyi biliyorum. Bu tertemiz insana atılan iftiraya ortak oluyorsunuz. Yapmayın. Biz ne izlediğimizi biliyoruz. Bir adım daha atarsan pişman olursun. Yapma. Bas! Firuze. Gel abi. Abi yürü. Tamam, sinirlisiniz biliyorum. Ama sakin, sakin. Sakin. Yapma. Zeynep Hanım, bilişim uzmanları geldi. Tüm tablet ve telefonları toplamam lazım. Telefonunu ver Leyla. Anne söyledim ya, kararım net. İyi bir şey yaptım, adalete yardımcı oldum. Bir şey isteme benden lütfen. Siz ekibi alıp çalışma odasına geçin lütfen. Ben hemen geliyorum. Peki efendim. Buyurun lütfen. Ne zamandan beri adalet savaşçısı oldun? Keşke inşaat işçilerin ailelerini tehdit ederken de bu kadar merhametli olsaydın. Onu hepimiz için yaptım. Kimse bir zarar görmedi. Teşekkür edeceğin yerde bir de kınıyor musun beni? Sadece kıyaslıyorum. Kendini kandırma. Senin derdin o çocuk falan değil. Bir şey elde etmenin pek çok yolu vardır. Sen en çirkinini seçtin. Zeynep anne, izin ver de yöntemlerimi ben seçeyim.
Seninkiler bir işe yaramıyor malum. Yarıyor olsaydı başka bir durumda olurduk zaten. Siber polisleri kapıma kadar getireceksin. Bu yaptığın şey yüzünden zarar görmeni istemiyorum Leyla. Seni senden korumam gerekse de bunu yapacağım. Abi, silinmiş hepsi. Ne? Silinmiş yok. Nasıl silinmiş ya? Yok. Biri bunu yayınladı ve ondan sonra kaldırdı mı yani? Normal mi şimdi bu olan? Allah Allah. Firuze bak sen bir şey bilip de bana söylemiyorsan. Abi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Bu Kaan denen herif nasıl geldi birdenbire bizim yanımıza? Haberim yok gerçekten. Abi. Abi yok. Ya buhar olup uçmuş her şey. Şimdi biz bu iftiradan kurtulduk mu yani? Oğlum kabus mu bu ya? Uyandığında her şey bitsin. Nereye kurtulduk mu yani? Gören gördü zaten. Nereye kurtulduk mu? Ben gerçekten anlamıyorum biliyor musun? Yani gerçekten anlamıyorum. Ben kime ne yaptım ya? Ben kime ne yaptım? Niye böyle bir şey oluyor? Ben gerçekten anlamıyorum. Abi geçecek hepsi atlatacağız merak etme. Ya atlatacağız da ben nasıl unutacağım bunları? Yani bak günü gelir insanlar bunu unutur ama ben nasıl unutacağım bunu? Ben bu lekeyi nasıl sileceğim üzerimden Firuze? Bu haksızlıkla ben nasıl yaşayacağım? Of. Sinan görüntüleri silmeye çalışıyorlar. Sendeki her şeyi koru, datayı da iyi bir yere aktar tamam mı? Eğer üstüne gelirlerse sonuna kadar inkar et. Duydun mu? Tamam Leyla Hanım. Firuze abla ben gördüm o paylaşımları. Hepsi benim yüzümden. Hayır kendini suçlama Çiğdem. Korktum. O parka kaçıp saklandım. Ferhat öğretmenim olmazsa dönemezdim bu eve. Keşke yapmasaydım. Bak eğer bu durumla ilgili vicdan azabı çekecek biri varsa o da benim. Benim yüzümden oldu Çiğdem. Kimseye söyleyemiyorum ama sana söylemem lazım. Bana zarar vermek isteyen insanlar yaptı bunu Ferhat öğretmenine. Çok kızgınım kendime ben. Ne yapacağız peki? O kızın ben olduğunu söyleyecek. İnsanlar kötü. Çok kötü. Üstümüze geliyorlar, gelmeye de devam edecekler ama biz güçlü duracağız. Tamam mı? Yalnız bu süreçte Ferhat öğretmeninin senden bir ricası var. Tabii ne isterse. Ne olursa olsun, kim ne derse desin asla görüntülerdeki kızın sen olduğunu söylemeyeceksin kimseye. Firuze! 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 Ya ne? Ne? Ne istiyorsun ya? Yapıştın kaldın buralara. Böyle mi rahatlatıyorsun vicdanını sen? Başkası adına özür dilemenin bir anlamı yok. Biliyorum ama ben senin için elimden ne geliyorsa yapıyorum Firuze. Umarım abin de üzülmeden, fazla kırılmadan bu mesele kapanır gider. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Abime zarar verebilirlerdi orada, görmedin mi? Gördüm. Gözümün önünden gitmiyor Firuze, gördüm. Ne kadar kolay ya sizin gibiler için. Hı?
Ne kadar kolay böyle hemen yıkmak, ondan sonra hemen toparlamak. Senin gibilerin hayatında böyle şeyler kolay unutuluyor olabilir. Ama gerçek hayatta öyle değil. Siz kaçarsınız, gidersiniz ama bizim gibiler kalıp savaşmak zorunda gerçek ortaya çıkana kadar. Senin bu savaşta yerin yok. Sanıyorsunuz ki her şey hemen toparlanıyor, her şey güllük gülistanlık oluyor, süt liman ortalık. Sonra ortaya çıkıyorsunuz bir anda, kahraman oluyorsunuz, kurtarıcı oluyorsunuz değil mi? Sen şimdi benden teşekkür beklersin, minnet beklersin değil mi? Ben senden teşekkür falan beklemiyorum Firuze. Tek diyebileceğim ben her zaman senin yanındayım. Sana yardım etmek için buradayım ama yeter ki beni kendinden uzak tutma. Yeter ki bırak sana yardım edeyim lütfen. Etme, lütfen. Bana yardım falan etme. Biz kopamadıkça, yan yana durdukça iftira, yalan kol geziyor etrafımızda. Bana yardım etme. Benim sana ihtiyacım yok. Ben bu aşkı tek başıma da yaşarım. Abi. Uyusaydın keşke birazcık. Yok ya, ne uyuması? Çiğdem'le konuşabildin mi? Konuştum. Allah'tan ailesi evde yoktu. Abi Çiğdem görmüş bütün paylaşımları. Firuze, bizim Çiğdem'i bu süreçten koruyarak çıkarmamız lazım. Ben senden çok özür dilerim. Neden? Ben senin masum olduğuna inanmadım. Çok ağır konuştum. Ama sen bir an olsun tereddüt etmedin. Yani çok teşekkür ederim. Ve özür dilerim. Abicim, senin yolun bize yeter. Canım kardeşim benim. Sen kimsin? Benden ne istiyorsun? Niye uğraşıyorsun benimle? Asistanınız geldi Leyla Hanım. Gelsin hemen. Merhaba. Acil bir durum mu? Buna siz karar verin. Feryat Yavuz, şu edebiyat öğretmeni. Paylaşım yaptığımız hesaba mesaj atmış. Sen kimsin, benden ne istiyorsun diyor. O hesap nasıl hala duruyor Sinan? Uçurmadın mı? Böyle bir şey istemediniz. Her şeyi benim mi söylemem lazım? Adam önce sana, senden dolayı da bana ulaşırsa kendine başka bir iş bakmak zorunda kalırsın. Kullanıcı adında bir hesap bulunamadı mı? Bu ne ya? Ha, gel Firuze, gel. Ne yapıyorsun? Ya şu paylaşımlar yapan hesap var diye ufuk çizgisi. Ona mesaj attım. Bir anda ortadan kayboldu hesap, anlamadım ya. Abi uğraşmasan mı? Yani işgüzarın biri belli ki. Boş ver işte. Ne yani, tesadüf müydü bunlar? Uğraşacak birini arıyorlardı, gelip beni mi buldular? Ha? Ya bunu yapan her kimse beni ya da bizi tanıyan birileri ve ben birinden şüpheleniyorum zaten. Kim? Kaan'ın annesi var ya, Zeynep Kerimoğlu. Kadın beni tehdit etmişti zaten. Yok. Yok canım, yani koskoca kadın böyle şeylerle mi uğraşacak? Kim o zaman? Ben bunu yapanı bulacağım Firuze. Er ya da geç bulacağım yani. Yalnız şikayet ederse paylaşımları yaptığınız IP'ye ulaşır. Peki engellemenin bir yolu var mı Sinan?
Bildiğim kadarıyla hayır. Sen nerenin IP'sini kullandın Sinan? Holding'in. Oradan internete girdim. Nasıl bu kadar dikkatsiz olabiliyorsun? Kullanabileceğin en sıkıntılı yeri kullanmışsın. Dua edelim de bu Feryat öğretmen işin peşine düşecek biri olmasın. Bu meselede benim parmağım sıyrık alırsa sen kuş başına dönersin Sinan. Bazı bilgilere ulaştım. Paylaşımları yapan Ufuk Çizgisi adında bir hesap. Yaptığı paylaşımları 1 saat önce silmiş ama IP adresini yakaladık. Neresi? Holding. Tam da beklediğim gibi yani. Leyla mı sence? Gerçekten bu kadar raydan çıkmış, bu kadar kontrolsüz olabilir mi? Sen son zamanlarda Leyla'yı bilmiyorsun Selim. Ama böyle bir şeyi bizzat yapmış olamaz. Mutlaka bir yardım almış olmalı. O zaman yaptırdığı kişiyi bulmamız lazım. Ham görüntüler işimize yarayabilir. İyi akşamlar. Ferhat Yavuz'un evi burası mı? Evet. Abi. Buyurun. Ferhat Yavuz siz misiniz? Evet benim. Savcılıktan emir geldi. Sizi emniyete götüreceğim. Durun bir. Ben de gelebilir miyim? Bir dakika abi. Ben de gelebilir miyim lütfen? Abi. Firuze? Abimi karakola götürüyorlar. Ne demek karakol? Neredesin Firuze sen? Söyle gelip alayım seni. Sen yardım etmek istiyorsun değil mi bana? Elbette Firuze. Tamam. Kim yaptı bunu söyle o zaman. Karın mı yoksa annen mi yaptı? Çünkü ikisini de ellerimle öldüreceğim. Sen önce bir sakin ol, bu konuyu bana bırak. Ve neredesin, hangi karakol onu söyle lütfen. Abi. Şaşalı evinizi yerle bir etsem. O şirketinizi başınıza yıksam yine de içimiz olmaz. Bugün olanların hiçbirinin telafisi yok. Tamam gel. Gel beraber yapalım. İçim şu kadar cız etmez. Biliyor musun? Hatta istersen beni de onlarla beraber yok et. Karşınıza çıkan her şeyi yok eden bir kasırga gibisiniz. Keşke zamanı geri alsam da seninle tanıştığım günü silsem takvimlerden. Eğer o güne geri dönersek ben sana her şeyi baştan anlatmayı tercih ederdim. Bana bak. O ailene söyle beni hafife almasın. Tamam. Siz benim saf, böyle masum bir kız olduğumu düşünüyorsunuz ama daha nefretimle tanışmadınız. Eğer sen de benim önüme çıkarsan seni de yıkarım onlarla birlikte. Bak her haline kabulümsün. Tamam mı? Ama artık biraz sakin ol. Şu an öfkenden ne dediğimi bilmiyorsun. Biraz sakin ol. Arkadaşım bir avukat ve gerçekten çok iyi bir avukat. Senden gelecek hiçbir... Yeter Firuze. Şu an abinin kaderiyle oynuyorsun. Yeter. Lütfen biraz sakin ol. Bak bu bir yardım teklifi değil. Tamam? Ama bırak sana yardım edeyim. Selim. Abi, iyi misin? Ferhat Bey, ben avukat Selim Yiğitan. Size destek olmak için buradayım. Abi Selim Bey, sana yardım edecek. Konuştuk biz. Kamu avukatı kendisi. Yani ne yapabiliriz bilmiyorum. Ben içeride konuşmadım.
Çok iyi yaptınız. Zaten savcılığa çıkarılacakmışım. Öyle söyledim. Sorun yok, zaten ben de size geleceğim. Abi. Abi! Abla! Neredesiniz ya? Aç abi. Ablacığım, Neredesiniz siz? hava almaya çıktık abimle biraz. Abime saldırmışlar. Millet öyle diyor abla. Saklama benden. Abime bir şey mi oldu? Bir şey oldu değil mi? Ne oldu? Olur mu ya öyle şey? Vallahi canlarını okuduk ha. Biraz hava alıp döneceğiz geri eve. Bak abla yalan söylüyorsan yalan söyleme. Ömer. İyi tamam. Mehmet. Abimi aldılar. Yok yok. Gerek yok. Kaan burada zaten ilgileniyor. Sen Ömer'e göz kulak olur musun? Ben buraya gelmesin şimdi. Tamam sağ ol. Neresi burası? Ne işin var bu parkta? Videoda kız, öğrencin mi? Neden koşarak uzaklaştı? Üstelik ağlıyor. Feryat Bey, size soruyorum. Kız kim? Adı ne? Nereden tanıyorsunuz? Kimseye söylemeyin öğretmenim. Size yalvarıyorum. Lütfen o anlattıklarımı kimse bilmesin. Çiğdem, söz veriyorum kimseye söylemeyeceğim. Eğer inat edersen hakkında tutuklama kararı çıkartırım. Yalnız Sayın Savcım, bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Bunu Ferhat Bey her kim yaptıysa bu görüntüleri montajlamış. Bu apaçık ortada. Yani ortada bir kötü niyet var. Ufuk çizgisi diye bir hesaptan paylaşılmış her şey. Kimdir nedir bilmiyorum. Siz bence onun peşine düşün. O ayrı mesele. Bunun için ayrıca suç duyurusunda bulunursunuz. Ama bu videolarda küçük bir kız çocuğu var. Şu an beni o ilgilendiriyor. Bakın burada hedef benim. Bunu kim yaptıysa benimle uğraşmak için yapmış. Ferhat Bey, sizin bir şey saklamanıza gerek yok. Yani her şeyi söyleyebilirsiniz. Ben o çocuğu cendereye atamam. Ama ben sizi içeri atarım. Çiğdem, neredesin kız? Buradayım. Ha, sana bomba haberlerim var ha. Senin bu öğretmen var ya, paket etmişler, paket. Kızım bunun en başından belliydi böyle olduğu. Ben demiştim. Böyle bir yamuk yapacağı ortadaydı. Feryat öğretmenim mi? Ha, Feryat öğretmeni. Ne olmuş? Vallahi mahalleli konuşurken duydum. Bunu meslekten kovmuşlar. Bir kızımı taciz etmiş. Neymiş? Ulan ne günlere kaldık be. Ama var ya bu içeri bir girsin onu adam ederler. Bir de gelmiş artist bana ahlak dersi veriyor. Namussuz. Kızım sana bir şey söyleyince böyle bön bakıyorsun ya. Ne bön bakıyorsun ya sen? Ha bak bunun bu kıl kuyruk kardeşi var ya. Onu gördüğün an beni arıyorsun. Belli bunlar da cinslik aile boyu. Ne yapacakları belli olmaz tamam mı? Cins ya. Allah'ım bana yiyecek bir şey de yok ki.
Firuze Hanım, Abim nerede? savcı düşünmesi için özel odaya aldı. Neyi düşünmesi için? Ya görüntülerdeki kızın kim olduğunu söyleyecek ve inceleme başlatılacak ya da Ya da? bir cezaevi durumu söz konusu olabilir ama mahkemeye kadar. Yok abim kaldıramaz, böyle bir şey olmaz. Bunun başka bir yolu olması lazım. Vardır mutlaka. Siz biliyor musunuz bu kızın kim olduğunu? Eğer isterseniz ifade vermenizi sağlayabilirim. Ben Bu arada Kaan nerede? bilmem. Sıkıldı herhalde bizim meselelerimizden. Neredesin sen? Firuze, sen diye hitap edebilir miyim? Bunlar çok ağır suçlamalar Firuze. Abinin hayatı bitebilir. Sonuçları çok ağır olur. Şu parktaki çocuk, şu an için tek şansımız o. Gerçekleri abinin dışında bilen tek kişi. Eğer onu buraya getirebilirsek sürecin ilerleyişini değiştirebiliriz. Suçlamalar kalkmaz tabii ama en azından tutuksuz yargılanma talebinde bulunabiliriz. Biz de bu sırada abinin masumiyetini kanıtlamak için daha fazla delil toplarız. Sen eminsin değil mi bu kızın kim olduğunu biliyorsun? Biliyorum. Ailesini de biliyorum. O kadar zor bir hayatı var ki, çok kırılgan. Yani bu çocuk her an elimizden kayıp gidebilir. Bunlar duyulursa ailesinin ona yaşatabileceği şeyleri, onun başına gelebilecek şeyleri tahmin edebiliyorum. Yani of. Abim asla istemez böyle bir şey. Beni de asla affetmez. Başka bir yol bulmamız lazım. Başka bir yol olması lazım. Kız ne oldu? Nereye gecenin bu saatinde? Hiçbir ses geldi, ona baktım. Hah, sana kalmıştı bakmam. Geç odana yat, sıbar hadi. Firuze abla. Çiğdem. Canım. Ablacığım. Bunu yapmak zorunda değilsin, biliyorsun değil mi? İstiyorum. Anlatmak istiyorum. Benim utanacak hiçbir şeyim yok. Her şeyi anlatacağım. Çok güçlü bir kızsın sen. Sandığımızdan da güçlüsün. Çiğdem bak. Bu Selim Bey. Bize destek oluyor. İçeride sana destek olacak. Zaten saatlerdir söylüyordu. Abimin buradan kurtulması için senin gelmen gerektiğini ama biz bir türlü cesaret edemedik. Abimle göz alamadık. Korkma, tamam? Buraya gelmen, bunu kendi kararını tek başına yapman çok cesur bir hareketti.
Görüntüleri yayan hesap bu arkadaşa ait. Sen ne istiyorsun benim abimden ha? Ne istiyorsun? Senin derdin ne? Kimsin sen be? Güzel, sakin ol. Bunun tek derdi patronun gözüne girmek. Zeynep Kerimoğlu. Değil mi? Tabii ya. Leyla. Ya bunlar ne biçim insanlar ya? Hadi benimle uğraştınız neyse de. Tamam, ben Abime Leyla'nın- niye bulaşıyorlar ya? Leyla'nın bu görüntüleri tamamen izlediğini bile düşünmüyorum. O da muhtemelen montajlanmış halini izledi. Hatta kendini şu an bir kahraman bile zannediyor olabilir. Sakin ol. Yok artık ya. İnanamıyorum ya. Tamam. Pislik. Bak burada görüntülerin tam hali var. Montajsız hali. Eminim savcı da görmek isteyecektir. Her gece midye sattığım caddeydi orası. Karanlıktı. Ama alışık olduğum bir karanlıktı. Bir an önce tepsideki midyeleri bitirip eve dönmek istiyordum. Bu yüzden her müşteri geldiğinde seviniyordum. Eve gidip odamda tek başıma kalmaktan başka bir umudum yoktu. Bu size basit gelebilir. Ama benim için çalışmanın tek ödülü buydu. Bir araba yanaştı. Koyu renkli bir araba. Önce midye istediler. Hazırladım, uzattım. Sonra ben ne olduğunu anlamadan... Devam etmek zorunda değilsin. Hayır, iyiyim. Anlatmak istedim. Anneme her şeyi söylemek istedim. Ama o beni duymak bile istemedi. Bir kere yüzüme baksaydı, bir kere neyin var deseydi. Sana buraya gelip konuşmanı söyleyen oldu mu Çiğdem? Hayır, ben istedim. Benim kararımdı. Çünkü ilk kez biri beni korumak için gerçek bir şey yaptı. İlk kez biri benim için hayatımı alt üst etmeyi göze aldı. İlk kez hiçbir mecburiyeti olmayan biri beni görmezden gelmedi. Kendimi çocuk gibi hissettiğim tek yer okuldu. Ferhat öğretmenim, annem, babam, abimdi. Benim de bu dünyada bir yerim olduğunu bana gösterdi. Fazlalık olmadığımı, biri beni kendi çocuğu, kendi kardeşi gibi korudu. Bu benim Ferhat öğretmenimdi. Ferhat öğretmenim için geldim. O suçsuz. Bu iş bugün bitsin. Suçlamaların tamamen düşmesini sağlayalım. İnan bunu ben de senin kadar istiyorum. Bu belki de bu zamana kadarki aldığım en anlamlı dosya. Çiğdem içeride sesimi kimse duymadı dediğinde... Duymuyoruz. Çocukluğu elinden alınan her çocuk için yer yerinden oynamalı. Ama olmuyor. Olmuyor çünkü unutuyoruz. Sayın savcım, Burada Ferhat öğretmene atılan iftiranın ham görüntüleri var. İzlediğiniz zaman müvekkilimin suçsuz olduğunu göreceksiniz. Ferhat öğretmen sadece öğrencisini korumak istiyordu. Bu beyefendi de görüntüleri montajlayıp ihbar eden kişi. Kendisinin ifadesine başvurmanız için getirdim.
Eyvallah.